Banyak gadis nanya. Awak tak trek tangan lagi. Kuah lagi hampa lagi. Kuah beulangong. Apa ta lawok lam asoe bacut dah. Manyo karak merah ni. Ya, ada dah. Kilo tadi ada apa? Lawok keunan, lawok keunan. Nyoe bacut nyoe, nyoe. Kan nyan lawok keunan ilèe. Ini ikut keunan lagi dekat betul bak rumah. Oke, saboh gabu. Ri, gaduh teunang lé, Ri. Bèk, bèk, nyan dek. Hai, linto je beugadang. Minyeuk ka habéh boh meunoe ni. Na tinggai. Hai, pelicin macam. Iya. Jadi, bak malam nyoe, balai pengajian Pak Wa peugöt mulod. Balai pengajian tiep malam inoe na seumeubeuet bawah inoe. Na seumeubeuet inoe. Seumeubeuet. Kitab macam-macam. Manok na, iték na, sira na, kupi na, apam na. Manok na cit. Blah macam rasa. Tukang na. Tinggal libur turut tu. Mana dia? Lagi yang lah. Punya lagi. Betul turut. Anak-anak nya ya, nya bicara. Hieng lé ya. Na jih hajat lagèe nyoe, tatagun manok. Tacang-cang manok, tabumbu manok, tatagun manok. Ikeue umpung manok. Ka weueh. Kadang nyan keuh nyak naseb tanyoe nyan. Nak potong yang tadi. Kelasan na. Anak iya. Kon. Anak manok je, ceh sini, ceh leh, anak ceh. Ini bola-bola pingpong lagi tu betul. Meunyoe kujak lôn teungoh nyan, agak seulidah ni keureuja. Aman. Cara mulod tengok, mulod muda kan. Nyoe na keuseumpatan tapeugah mulod malam nyoe. Ka treb reuncana tapeugah mulod, baru na keuseumpatan malam nyoe. Karena nyoe mandum dari glé payah treun mandum, karena han geubi lé tambang lé Pak Gubernur. Jadi mandum nyang seulama nyoe lam glé payah treun mandum. Moto hanjeuet tateumarék. Nampak supé beko. Peue tambang dong keureuja awai, Bang? Tarék tambang. Ada kala, limpun dan ular bunting. Lagi kena perang. Awai tengok hai bawa kerja. Hai baru-baru hai tengok. Wih, yang gelap. Lagi kena perang. Nah, adik siapa punya nak Tuhan, nak jiwa dia juk. Belum dah awak ino. Dah, dah. Orang nak, ni. Tapi lah heboh kuwi. Kamu dah. Tok gerak Pak Ibu ni. Siapa kena bilar? Nah, tu stok nah. Pampah dia sikit. Mana punggung tadi. Ingat dah aku api raya ya. Depan. Api raya ya. Hei, ke, ke. Tok raya tu. Ada sang si boy. Nanti boy, nak mula senyum tu lah. Dong tegang na yuek ke deh. Aduh, bukan dia panjang. Main PUBG dalam bilik. Main PUBG ngelak dalam bilik, pubah binti di kau kadang. Mana mati ni? Main PUBG, pada tembak ada berapa ni? Wah, bang tingnya nak mati mandum. Tiga mati ngon musoh, ngapa yang mati? Kok beres main kan? Maka jih nomor WA awak, Pak Wa blokir. Uyer boleh lah, boleh dengan. Ini anak wa, Pak Wa, ini anak. Ini mana bilang tadi? Kadu manok. Ini mana dia ngape, awak peng mangat, Pak Wa. Ini orang tak sulit kape. Mak bumbu beres dah. Beri boh itik wah. Leh. Manok ke boh? Kadung ada orang. Dia raya raya itik. Muda raya itik baru baca belum pun boleh ni. Itik apa itik ba itik lati? Itik nyang itik drago rayo itik di. Mana dia itik orang je. Dah nak nya padahal oh hana na wo dalam baru. So si itik. Pak Wa, kan geusi geuwit. Ri minta sikin, ri nampak sikin. Ha, sikin na mo. Geuwit geuwit. Kurang na taba. Kok leubeh lok-lok palai lam lam. Hai mandu. Teuma, bumbun. Madang lok ai lap tu. Bak pisang pecah dua tinggai kulit. Bak pisang le na. Sangat atong dia bela ni. Ai ragong ke bana wai. Itik peulati, teuma kawin ngon itik anta. Ha. Lagèe kam kawin ureueng nyan nanti, maka sama ni. Benda yang tak boleh, Bang Pir. Ini dah gaji meukawen dah nuk tu. Iték Pelati ngon iték Ansa meukawen. Ha, meukawen. Keu iték Dragon. Hanya mah meukawen keu indra baru kan. Itu baru. So, kuaket? Ha? Kuaket ni kameng. Jadi on me iték ya. Kan jumpa ya. Kecil. Ya. Mantap. Ya, hana muphom pembicaraan malam nyoe, harap maklum. Karena pembicaraan gulai rampo. Ya, pembicaraan gawat malam nyoe. Ya, jameun Dragon Ball. Iték Dragon.